Мӗскер пулнӑ Сантӑра? Макӑрать уҫланкӑра. Пиччӗшне чӗнет. Пичче! Янӑрать вӑрман. Пичче! Ҫырлари пиччӗшӗнчен ҫӗтсе юлнӑ вӑл пӗччен. Чӗлхилет Сантӑра. Ан хӑра, тет, ан хӑра. Хӑрамасӑр пат ӳкет турат ҫине. Ҫулҫӑ чаштӑр тусанах чарӑнать тапма чӗре. Хӗвел хурӑн тӑрринче анчӗ шӗшкӗлӗх ҫине, шӑппӑн тӗмӗ хыҫӗнче тилӗ тухрӗ ун умне. Пӗчӗк тусӑм, ан хурлан, ма ӗрсе куҫна пӑсан, кӗҫкелет пит чун-чӗн. Ҫул хӗрне тухса ларар, Хам та ыртӑм ҫырлара. Вӑл, вӑл йӑпатрӗ Сантӑра, лӑпкаса ҫурӑмӗнчен тухса, тухса ларчӗ ҫул хӗрне пысӑк тунката ҫине. Тилӗ лӑпкӑн юптарса тӗрлӗ юмахсем калать, куҫне мӑч та мӑч хупса Сантӑр тутлӑн анаслать.